Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Alhamdulillah, limpahan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini, yang telah menyibukkan kita dalam kesibukan yang mulia dan menghadirkan kita di tempat yang mulia yang mudah-mudahan kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala bersama guru-guru kita, para habaib kita, orang tua kita Al-Habib Ahmad bin Syihab, guru-guru kita Habib Jindan, Habib Alwi, dan yang lainnya, para asatidzah yang hadir bersama kita, yang mudah-mudahan semuanya kita mendapatkan keberkahan dari ilmu-ilmu beliau dan juga dari akhlak-akhlak beliau, dan juga kita mendapatkan kemuliaan daripada kemuliaan mereka semua. Hadirin, malam ini kita disibukkan dengan perkara yang baik, sesuatu yang baik bersama orang-orang yang mulia. Ada ini malam orang-orang yang sibuk dengan kesibukan yang hina atau kesibukan yang sia-sia. Ada orang yang sibuk dengan gadgetnya, ada orang yang sibuk dengan televisinya, ada orang yang sibuk dengan ikan cupangnya. Tempat saya lagi musim ikan cupang. Ikan cupang, sibuk sama ikan cupang, dia nelantarin sholat bahkan. Ya Allah, ikan cupang kecil bentuknya, digoreng gak berasa, dikumpulin banyak baru dipepes bisa. Sibuk sama barang yang kayak gitu, menyia-nyiakan waktu dalam hal-hal yang seperti itu. Banyak orang-orang yang bahkan sibuk dalam hal-hal yang dihinakan Allah dan dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Dalam judinya, dalam khamarnya, dalam naudzubillah zinahnya dan lain sebagainya. Alhamdulillah kita disibukkan dengan berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mendengarkan apa-apa yang tadi disampaikan, bahwa ini malam adalah malam daripada peringatan haulnya guru kita yang mulia, yaitu Al-Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Semoga Allah muliakan beliau dan muliakan kita dengan ilmu beliau. Habib Masyhur sulit untuk menyebutkan daripada kemuliaan beliau yang luar biasa. Cuma ada satu perkara yang saya alami dan yang saya ingat terus sepanjang hidup saya, yang kalau ada rasa semangat dalam dakwah itu mulai malas, saya ingat kemudian jadi tumbuh semangat lagi. Dulu di akhir sebelum pulang, setelah Daf'atul Ula, Gudama pulang tahun 98, kami naik menjadi Ashabul Minhaj juga, yang langsung diajar oleh, dididik langsung oleh Al-Habib Masyhur. Ketika menjelang pulang, saya minta izin sama Habib Masyhur, ya Habib, dengan berdua sama teman. Saya bilang, minta waktu, pingin ngikutin kegiatan antum sehari, dalam barang 3 hari begitu, ikutin kegiatan antum. Beliau kemudian mengizinkan, alhamdulillah. Saya alasannya supaya bisa mencontohnya nanti untuk di Indonesia. Lalu beliau mengizinkan, mulai dari subuh, katanya nanti ketemu subuh di Masjid Jami' Tarim. Jadi itu mulai subuh, sebelum subuh kita udah jalan ke Masjid Jami'. Habis sholat subuh, beliau duduk di tiang khusus yang biasa beliau duduk. Itu datang orang bawa kitab, apaan aja kitab di bawah itu. Yang baca nahu, yang baca ini, gerak, bilang begitu aja. Baca, disyarahkan beliau, ba'du, yang lainnya. Terus begitu sampai isyraq. Setelah isyraq beliau sholat isyraq, duha, kita masih ikut beliau nih. Kemudian beliau pulang ke rumah. Pulang ke rumah sarapan, habis itu beliau berangkat ke Jami'ah Al-Ahgaf. Beliau ngajar di sana sampai menjelang zuhur. Saya masih ikut.
Kemudian dari Al-Ahqaf beliau menuju Darul Mustafa, ngajar kita. Kita belajar habis zuhur waktu itu. Di Ghurfatul Minhaj, di kelas Minhaj. Beliau mengajarkan kita habis zuhur. Saya lupa waktu itu zuhur di Masjid Ba'alawi atau di masjid mana saya lupa. Walhasil setelah itu langsung ke Darul Mustafa. Selesai dari Darul Mustafa, beliau pulang ke rumah makan siang. Saya masih ikut diajak di mobil beliau. Habis makan siang, istirahat sebentar sekali. Kemudian beliau berangkat sebelum asar ke Masjid Ba'alawi. Habis asar beliau ngajar di Baitul Faqih. Ngajar orang perempuan, Habib. Ngajarin orang perempuan di situ. Sampai menjelang maghrib. Maghrib beliau pergi ke Rubat Tarim. Ngajar bainal maghrib wal isya di Rubat Tarim. Sampai isya, kemudian pada isya masih di situ. Dan kemudian habis dari Rubat Tarim ke Darul Mustafa lagi ngajar hisso yang kedua buat kita. Pulang sudah malam. Begitu kegiatannya sehari-hari. Saya minta 3 hari, 1 hari nyerah, udah sudah cukup. Nggak sanggup ngikutinnya. Seperti itu kegiatan beliau. Dan beliau pernah dioperasi kaki beliau, lutut beliau. Ketika beliau pergi ke Yordan, begitu dioperasi, dipoto kakinya, dengkul beliau, lutut beliau. Hasil ronsennya itu bikin dokter terkaget-kaget. Kata dokter, ini kaki orang masih bisa jalan. Iya, ada orangnya. Ini kaki mestinya kaki orang yang sudah gak bisa jalan, ini orang duduk sudah ini. Orang sudah gak bisa mampu ngapa-ngapain. Beliau menjalani operasi kurang lebih sekitar 1 bulan atau 1,5 bulan di Yordan itu waktu itu. Kita sempat berhenti belajar, digantikan oleh anak beliau. Jadi beliau kalau berjalan tuh, ya Allah. Ini sendi yang ada di kaki beliau itu, kan di sendi itu ada semacam kayak lemak ya. Ada kayak minyak begitu. Ini udah hilang, udah rusak. Entah kenapa, wallahu alam, kena penyakit begitu. Jadi kalau beliau jalan itu tulang sama tulang beradu. Dan berderit, rasanya sangat sakit tentunya. Dan beliau tidak pernah menampakkan wajah kesakitan ketika berjalan dengan tongkatnya. Dan itu beliau bertahun-tahun terjadi sama beliau, bertahun-tahun. Ngiringi jenazah, beliau jalan ngajar di mana, di sana dan di sini seperti yang tadi disebutkan. Sakit yang beliau rasakan, beliau nggak rasakan. Karena beliau bersungguh-sungguh di dalam menyampaikan kebaikan untuk umat ini. Menyampaikan kebaikan, menyampaikan ilmunya, tanggung jawab terhadap ilmunya. Dan juga cinta terhadap ilmu. Beliau itu kalau ngajar kitab Minhaj, 1 bab begitu, diajar dari mulai safinahnya. Diangkat terus ke atas sampai ke Minhajnya. Jadi dari bawah ke atas, padahal kita udah belajar Minhaj. Tapi kalau beliau menerangkan itu, artinya orang yang baru belajar mungkin udah paham. Radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Hari-hari yang dihabiskan dalam dakwah ilallah, dalam ilmu. Dan beliau pun wafat dalam keadaan yang demikian itu. Orang yang mulia, guru kita yang mulia, yang mudah-mudahan kita dapat kemuliaan dari kemuliaan beliau. Yang benar tadi kata Habib Alwi, saya pun pernah dipesan ketika mau pergi haji, beliau cuma berpesan ya beberapa kalimat kepada kita ketika mau berangkat haji. Beliau bilang, Allah ta'adab, ta'adab, ta'adab. Adab, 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 jaga adab, jaga adab. Mudah-mudahan Allah jadikan kita orang-orang yang beradab. Sebelum ilmu, kita jalankan dulu adabnya. Mudah-mudahan adab kita seperti tepung dan ilmu kita walaupun sedikit seperti garamnya, tapi adab kita seperti tepung hingga menjadi sebuah roti yang nikmat untuk dinikmati. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi malam hari kita ini, dan Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita dengan keberadaan guru-guru kita yang ada, yang hadir bersama kita, dan mudah-mudahan kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dengan kemuliaan Al-Habib Masyhur, Al-Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Ini saja yang bisa saya sampaikan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.